Watée ureuëng-ureuëng nyang ban-ban rayeuk lawét nyoe, meuteu'oh ka Syekh raya that, ka ulama syik, ban woe i Arab, jak bi-bi eumpeuen unta, woe keunoe peugah haba keu sapeue. Ka hanjeuet meuteulak uet, ka hanjeuet pulan, hanjeuet meudalaé, ka bid'ah, ka nyoe, ka jih, meunyoe meureumpok ngon droe, kupasoe lam pam, kupuwoe keudéh u laôt. Bismillahirrahmanirrahim. Abi Sulaiman Jazuli, beliau adalah sebelum bersalawat, sigohlom geupeugét kitab Dalail Khairat nyoe, di gobnyan na keujadian nyang di luar logika, sehingga geucok keusimpulan geumeuseulaweuet dan berjanji dengan dirinya akan mencari sanad-sanad tentang salawat, yaitu sanad hadis. Meunoe lam kitab geutanyoe nyoe, nyang geutanyoe baca nyoe, nyoe seulaweuet nyoe mandum na hadis. Cuma hana pernah tabaca, tabaca tanyoe hana gom tuléh meuteue rawahu pulan, rawahu pulin, an pulan, an pulin, sebagaimana adat dalam ilmu hadis untuk geuriwayat saboh hadis geumeujanji, geupeugah. Tanyoe hana gét tacuriga keu gob, apalagi tajak curiga keupada ureuëng nyang ka wasaf gobnyan mulia. Bék tajak peugah nyan ka geukarang-karang, ka geupeugah-peugah lé gobnyan nyang meupat that, nyan su'udzon tanyoe keu ureuëng laén. Tak baik kita berprasangka yang tak baik kepada orang yang telah berbuat baik. Maka tugas geutanyoe para ureuëng nyang baru-baru meununtut ilmu ataupun nyang lagi meununtut ilmu, taslimkan saja, taikhlaskan mantong di ateueh peue nyang ka geupeugah. Nyang jeulaih hana reuncana geupeungon geutanyoe. Man pakon hana geupeugét riwayat hadis, pakon hana geuseubut nan peuriwayat hadis? Geujaweueb, supaya liyahsula ala qiraatiha. Hana geuseubut peurawi, ngat mangat geutanyoe baca. Nyang jeulaih, meunan kalon peurawi, nyan bak kitab. Nyoe kitab syarah jih. Singoh watée ureuëng droeneuh meunyoe na tinggai inoe, treb tinggai, ka jeuet neukitab, neubaca baréh, tabeuet kitab nyoe sigohlom. Nyoe kitab, nyoe kitab khusus geuteurjeumah teuntang Dalail Khairat. Nyoe inoe meutuléh mandum. Dari pat riwayat nyan, siapa yang meriwayatkan, pakon lagée nyan keujadian, pakon lagée nyan susunan dalam beuntuk salawat. Na inoe meutuléh mandum. Man pajan, pajan tabeuet kitab nyoe? Tabeuet mantong meusalaweuet. Tameusalaweuet ilée. Lheueh tameusalaweuet ilée, ka gét jeuet deuh, ka tateu'oh kheun, nyang takheun gohlom gét tateu'oh ladôm. Singoh insya Allah tabaca, tameudoa beupanyang umu, tadoa kah, meunyoe mantong tinoe, ka teuka reumpok deungoe, meunyoe teuka di hana, panyang umu awak kah, paneuk umu lôn, keuh hana syik. Tapi akan kubaca singoh lé ureuëng laén. Dan nyang ka carông keu singoh ka bloe keudroe keu kitab nyan. Matla'il Masirat ala Syarhi Dalail Khairat. Nah, nyan khusus memang geupeugét karena le that peurtanyaan. Nyan Dalail Khairat nyan na awak dakwa uroe nyoe. Berarti ureuëng-ureuëng nyang ban-ban rayeuk lawét nyoe. Meuteu'oh ka Syekh raya that, ka ulama syik, ban woe i Arab, jak bi-bi eumpeuen unta, woe keunoe peugah haba keu sapeue. Ka hanjeuet meuteulak uet, ka hanjeuet pulan, hanjeuet meudalaé, ka bid'ah, ka nyoe, ka jih, meunyoe meureumpok ngon droe, kupasoe lam pam, kupuwoe keudéh u laôt. Hana meuteumé-meuteumé, hék meuteutap-teutap hana meupat. Pakon uroe nyoe jih nyang tanyong jak peugah? Man ayat Al-Quran, ayat Allah Taala nyan peue nyang ka salah that? Berarti orang yang tak merestui orang bersalawat, dia itu orang yang sedang tak merestui, tak menerima dengan sepenuh hati, tak ikhlas dengan apa yang telah neuaturkan oleh Allah dan bahkan nyang ata nyan ka neupeuwajéb lé Allah. Allah mewajibkan bersalawat terhadap makhluknya kepada nabi kesayangannya dalam Al-Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Perintah. Khusus Allah neupeutreun wahyu beurita jih untuk beusalah. Ah, trok ureuëng mumang jak peugah hanjeuet meudalai. Oi, peugah nyan, hanjeuet nyan dalai nyan, takarang-karang salawat, karang-karang, ya sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, kamoe hana meutham peue urusan jih tanyoe teuntang salawat keu Nabi. Bahkan, kalau berbicara tentang menghormati junjungan geutanyoe Nabi Muhammad, tak ada bahasa yang bisa geutanyoe karang-karang untuk tapujoe Nabi Muhammad. Karena Nabi adalah makhluk paling sempurna. Untuk mengungkapkan kesempurnaan Rasulullah, maka melalui dengan kalimat-kalimat salah. Ya, selawat nyang tanyoe baca nyoe tapujoe di ateueh putra nyang ka geujok lé Allah Taala keu Nabi Muhammad. Meunyoe keu Nabi Muhammad hanjeuet kheun, Sahibil Jamil, nyan hanjeuet kheun. Tawa Nabi Muhammad, Sahibil Jamil, manusia paling tampan seluruh dunia. Meunyoe keu cewek jeuet kheun. Hah? Kaulah bulan, kaulah permata, kau ini, kau itu, kau geuleupah, kau bulan. Jadi Rasulullah hanjeuet pujoe. Karena nyan hana geukheun keudroe Rasulullah. Nabi meunyoe neupeugah droe keudroe, berarti Nabi ka lheueh neupeugah, "La tafduluni." Jangan engkau lebihkan daku, ala Nuhin ibnu Matta, di ateueh Nabi Allah Nuh bin Matta. Rasulullah neutham bék terlalu neuagungkan lôn. Geupeugah lé Rasulullah bak sahabat. Nyang geutham lé Nabi nyan putra, Nabi kon manusia nyang angkuh, nyang takabur, nyan adab geupeurunoe lé Rasulullah. Itu adalah adab. Nabi sendiri tak memuja dirinya, padahai Nabi ka jaminan ureuëng terpuja, makhluk yang terpuji. Nabi neutham, hana jih ureuëng beriman, ambo lam udang laén ka picieng semua. Nyang keunoe Padang. Peugah lé awak Padang, ambo lam udang laén ka picieng semua. Lôn nyang nyoe udeueng laén bieng mandum. Pat leubeh that bieng, pat leubeh that udeueng sehingga ureuëng bieng. Mandua udeb lam ie. Meunyoe kheun ureuëng Aceh putra, nyang kon droe mandum gob, nyang kon tanoh mandum luhok. Mangka na aneuk batée siladong. Nyan itu adalah bahasa kesombongan, tak boleh. Nabi neupeugah lagée nyan, maka Rasulullah neupeugah lagée nyan. Bék óh watée para sahabat nyoe geukalon keu keumuliaan nyang na bak Rasulullah, sehingga seolah-olah nabi-nabi lain, rasul-rasul lain tak sempurna putra nyang ka neubri oleh Allah. Sempurna, tiada rasul yang kurang, tak ada. Maka tugas geutanyoe ureuëng bersalawat, maka tugas geutanyoe untuk bersalawat adalah kewajiban. Ci pahami lé, bék langsung tacok nyoe, tanyoe tayue tajak beuet nyoe kan tajak meurunoe kaedah bahasa Arab. Nyoe kitab nyang tanyoe beuet nyoe Quran bahasa Arab. Payah meurunoe kaedah lah. Keu tanyoe tajak sikula untuk jeuet bahasa Inggris, beujeuet huruf abjad lé. Bék hana tateungoh baca. Untuk tabeuet Quran meurunoe iqra lé, meurunoe alif ba. Meunan cit taneuk pahami hukum nyang na dalam Al-Quran dan nyang na dalam hadis. Ada bahasa-bahasa tertentu yang memang bahasanya, bahasa yang na dalam kitab nyan perlu lé geutanyoe taperiksa beujelas dan na kaedah. Cukup jai kitab nyang ka neukarang itu untuk menjelaskan bahasa yang ada dalam Al-Quran. Ai peugah lé awak Wahabi uroe nyoe, hanjeuet takwil-takwil Al-Quran. Man Nabi jameun na ka geumeudoa keu sahabat. Neumeudoa lé Rasulullah kepada salah sidroe sahabat, "Ya Allah, berikan pemahaman kepada sahabatku ini untuk mengenal dan memahami bahasa-Mu, yaitu bahasa Al-Quran." "Wa 'allamahul Quran." Neupeuturi Quran, ya Allah, bak sahabat lôn nyoe. Bahkan ka lheueh na dalam Al-Quran. Memang ya, "Wa la ya'lamu ta'wilah illallah," tidak ada yang mengetahui arti maksud dalam Al-Quran adalah Allah. Ka beutôi. Droe na Allah Taala nyang teupeue arti Quran, nyang teupeue maksud Al-Quran. Karena Allah Taala ya beri Mandum geuteuntuan. Rasulullah nyang muphom. Man tikhan sagai ayat, laén hana meutuléh. Nyan ikeue nyan putra na lom meutuléh. "Wala ya'lamu ta'wilahu illallah warasikhuna fil ilmi." Pakon hana taakui deh. Warasikh, putra makna rasikh? Ci lom kamoe ilée. Ci meurunoe bahasa beutôi. Kalimat rasikh itu apa? Artinya tak ada yang mengganjal untuk memahaminya. Rasikh, benar-benar paham. Meunyoe bahasa ureuëng awai, fuk. Lhok dengan pemahaman. Dalam Al-Quran nyoe na terkadang-kadang geuibarat dengan kalimat majhul. Geutanyoe ka na tabeuet, na fi'il ma'ruf, na fi'il majhul. Dalam bahasa Arab na isim dhamir, dalam bahasa Arab na isim mausul, dalam bahasa Arab na isim isyarah, dalam kalimat nyang na dalam kitab na isim nakirah. Óh lheueh nyan na alif lam dum. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Bak maliki yaumiddin hana alif lam. Ilikot nyan na mandua. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Mantong na alif. Mam bak maliki yaumiddin pakon hana al maliki yaumiddin. Man ék jeuet nyang tateumanyong-teumanyong meunan, kiban han jeuet keupeue sigak pih babah lé Allah nyan jeuet teumanyong. Dan setiap pertanyaan itu ada jawaban. Allah Ta'ala juga ka lheueh geupeugah, "Was'al ahlal qaryah." Tanyakan pada orang yang memahami, bèk até hana datang lé, nyang ka gob-gob bangai nyan. Han jeuet jih tacok huköm galak-galak geutanyoe. Keucuali kan ka lheueh neupeugah bak Al-Qur'an, tanyoe na tabeuet, "Ar-Rahman 'allamal Qur'an, khalaqal insan, 'allamahul bayan, wasyamsu wasyajaru yasjudan." Nyang ka tabaca nyan putra, ci muphom ilée. Nyoe keuh nyoe tabeudôh tanyoe tajak u dayah. Tajak mita nyoe tanyoe nyoe kiban cara, pakon lagée nyan geutuléh, pakon meunoe, pakon meudéh. Maka ketentuan dari sahib syariat, tanyoe geuyue meuseulaweuet. Bahkan huköm meuseulaweuet peurintah, "Ya ayyuhalladzina amanu," beriman kalian, beriman. Geutanyong lé Allah, "Na meuiman kah keu lôn?" Meuiman. "Na ka meuiman keu Nabi lôn?" Lôn meuiman. "Kalau kalian beriman, aku perintahkan, sallu." Bersalawatlah kepada Rasulku Muhammad, karena para malaikat juga ka lheueh bersalawat. Bacalah salawat sebanyak-banyaknya. Apalagi malam nyoe malam Jumat, teungoh uroe Jumat. Geuyue meuseulaweuet nyoe beutôi teuh geuseulaweuet di banyak mangat. Dan nama seulaweuet macam-macam, nyan untuk geuboh nan tok. Ka lheueh tapeugah, na padum-padum goe tapeugah. Na seulaweuet Nahriyah, na seulaweuet Munjiyat, na seulaweuet Asy-Syifa. Na seulaweuet Tibbil Qulub, na seulaweuet Badawi, na seulaweuet Asliyah. Macam-macam dum nan seulaweuet. Nyan kumpulan kalimat nyang memang geucok dalam pujaan nyang na dalam hadis-hadis, kalimat nyan geupeumeuklèe, geubaca treuk. Lagée contoh seulaweuet nyang geutanyoe baca malam Salasa, nyan menceritakan tentang mukjizat Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala man tasabbaha alaihi syajar, man sallama alaihi syajar. Allahumma shalli ala sahibil buraqillah. Ya Allah, neubi seujahteura lé Droen di ateueh sahib burak. Artinya nyang po burak, tho, burak nyang teudeungoe-deungoe lé tanyoe barqun. Watée Nabi neumiet rot jameun, ngon burak neuék geuba lé malaikat. Soe po burak? Geuciptakan burak nyan lé Allah Taala, teumasuk keupada Nabi tanyoe, Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala sahibil mi'raj sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, neubi rahmat dan seujahteura di ateueh sidroe hamba Droen nyang ka neupeumit rot. Soe nyang mit rot nyan? Nabi Muhammad. Nyan kan na dalam Al-Quran tentang berita Mi'raj dan lain sebagainya. Maka tugas geutanyoe tapahami mantong nyang bahwa bersalawat, yakin saja nyang bahwa dengan faedah-faedah seulaweuet nyoe geutanyoe akan teurumpok kemudahan di dalam mencari ridha Allah. Sabab ridha Rasulullah, ridha Allah di ateueh ridha Rasulullah. Dan geuyue korbankan apapun geutanyoe untuk nyang geugalak lé Rasulullah. Nyoe na hadis nyang keuteumpeue, nyang geuriwayat. Ék na peunteng seulaweuet. Keupeue tameuseulaweuet? Sebagai bukti geutanyoe cinta kepada Nabi Muhammad. Man ahabba syai' kasura dzikrah. Kasura dzikruhu. Siapa yang mencintai sesuatu, maka dia akan selalu membicarakan sesuatu. Nyan tanda cinta. Tanda cinta banyak ungkapan. Lalang teungeut ipeugah ata nyan. Wéh-wéh ni. Asam. Lincah. Lam teungeut. Hah? Karena pukahi nyoe sibuk awak kah wéh-wéh tiep malam. Ai peugah bah sidroe. Karena galak that, sehingga ka di luwa kesadaran, lalang teungeut lôn peugah. Lagée geutanyoe galak teuka honda barô na. Galak teuka HP barô, galak teuka HP nyang ban iteubiet péng that. Sitangieng tapi gob blek di mata. Tatinggai tangieng lé pura-pura na galak. Teuta eu lé lom. Pura-pura lé jinguk na. Ha. Nyan meuka brat that galak han ék lé tabendung, nyan teumalam ureuëng peugah haba lam teungeut. Oh, bo. Oh, bo. Nyan sidroe teuh. Nyan karena bunoe uroe nyan tok tapeugah. Soe nyang meureumpok? Droe nyan na péng gopo pula. Ma buka hana kabloh hana péng. Kan kamoe utang cuma ngon bayeue. Tapi nyoe kucék péng nyang ata nyan kubloe. Untuk meureumpok ureuëng laén lom, ka lheueh kabloe ka. Sidroe ka lheueh buku ka bi kubu siat. Kiban lé ata nyan. Jaga teungeut nyan peugah. Óh lheueh nyan taneuk ya éh nyan peugah. Lang-lang keuneuk teungeut treuk mantong peugah ata nyan. Nyan jeuet preh that treuk wéh-wéh. Pakon peugah ata that? Karena terlalu galak teuh. Geutanyoe tapeugah sayang keu Rasulullah, meuseulaweuet han teuntée. Meunyoe geutanyoe cinta keu Allah, geuyue kheun la ilaha illallah sebanyak-banyaknya. Biarkan nafasmu berhenti dengan kalimat zikir. Jangan engkau biarkan nafasmu itu keluar dengan tanpa faedah. Keumudian ka geupeugah bak geutanyoe. Bahkan, na seulaweuet-seulaweuet tertentu nyang ka lheueh geuamalkan lé ureuëng-ureuëng awai. Geupeusapat lah seulaweuet nyan mandum lé Syekh Sulaiman Jazuli. Pakon roh geujak peusapat di gobnyan? Na seujarah di gobnyan keudroe geuh. Sehingga geumeuhabéh, geujak meuranto rata lungkiek dari Maroko geuwét-wét ban saboh nyan. Geujak rata lungkiek negara pat nyang na meugah ureuëng amal seulawat, jak meureumpok. Karena ada sesuatu yang pernah terjadi bak gobnyan. Dalam Manaqib Abi Sulaiman Jazuli, tolong dibuka. Cikalon, putra, manaqib nyan peue lé? Manaqib adalah nakbun. Putra nakbun nyan cerita baik bagi seseorang. Naqib. Artinya ada sesuatu yang na bak gobnyan yang memang hana bak ureuëng laén. Kebaikan-kebaikan. Manaqib nyan adalah, meunyo dalam bahasa geutanyoe putra, biografi. Bahasa nyang mudah muphom. Meunyo bahasa Aceh pun ara kata. Kata ka teupeue awak kan? Kan ara kata ya, ara kata. Ni ara kata nyan taun. Ah, lagèe ara kata ka peugah droe. Nyan ara kata ureueng paleng lahé ateueh rhueng donya. Ha? Nyan keu ureueng tuha putra, muka lagèe panti alèh. Tadeuet tan meunyum, tapoh tan malèe. Nyang ureueng jameun geukheun panti alèh. Putra panti alèh nyan, nyan pih ka nyang bak ureueng kheun. Nyan wasap nyang hana gèt. Muka tubai. Muka situek. Nyan keubeuleu bahasa jameun. Dan lé geutanyoe ka lheueh geunaseuhat dalam hadis maja. Nyang geupeugah ata nyan nyang geupeurunoe mandum. Nyang hadis maja nyan adalah kumpulan makna nyang na daripada hadis-hadis nyang ka lheueh geupahami lé ureuëng awai untuk geunaseuhat ureuëng geupeuaceh ureuëng. Nyang geukheun lé ureuëng jameun. Nyoe uroe nyoe kon salah peue laén. Putra cit ka salah kehidupan, salah peradaban. Ka lheueh geupeugah uroe jih, meunyo patah lueng meulasah ikat ngon awi lilin, ata nyang kana beugöt ka papah. Cukup susah ka mita laén. Peue pantôn na? Ka geuboh nan deungon hadis maja. Peue arti? Nyang geumaksud deungon meunyo patah lueng meulasah ikat ngon awi lilin, ata nyang kana beugöt ka papah, meuleupah susah bak ka mita laén, ilmu agama. Geuanggap ilmu itu bagaikan gudang agama meulasah. Pakon geupeugah meunyo patah lueng meulasah, apakah geukheun meunyo patah lueng rangkang kumét ulôn? Ataupun meunyo teukeudi patah rangkang rumoh, meunyo patah lueng rumoh Aceh? Hana. Walaupun rumoh Aceh saban ngon meulasah. Beuntuk bacut-bacut taho. Nyang geupeugah meulasah. Karena di meulasah nyan teumpat membicarakan hukum. Di meulasah khanduri maulid. Nyan inan ureuëng meuseulaweuet, di meulasah ureuëng seumayang jamaah, na ureuëng paké peudamé di meulasah. Óh lheueh nyan seumayang taraweh di meulasah. Peugöt ureuëng di meulasah, peupaké ureuëng di meulasah. Nyoe lawét nyoe, meulasah, ka kon lé teumpat ibadat lé. Putra cit, peutupat masalah. Rata-rata. Nyan kon salah peue laén, ilmunya nyang salah. Kon meulasah uroe nyoe salah, nyoe meulasah beutôi tu. Kan na meulasah rumoh Aceh teutajak ka meunyoe-nyoe uroe nyoe. Nyang geutanyoe ureuëng peugah nan jak-jak meulasah, jak-jak ke yo, peugah gorot tu. Peugah nan jak meulasah pané na, meulasah ka beuteudeh na kunyang kayèe, ka beubatah-batah, meureuh-reuh teupok dan teubawa. Keu meuninggai lam seumayang. Iya, bor je, uroe nyoe peugah meulasah. Meulasah ka boton, aleue ka keramik. Ié ka ié pèt, hana gak jak cit, pakon, kon gobnyan ureuëng jak meulasah. Pakon hana jak lé, ilmunya yang hilang. Sekarang yang hilang adalah peradaban. Pakon sampai ék gadôh? Karena ureuëng nyang peugah-peugah agama uroe nyoe, ureuëng yang membicarakan tentang agama, dia itu terkadang-kadang banyak bukan ahli agama. Nyang peugah soe? Droe Rasulullah. Tanda akhé donya, tanda kiamat, katsirun khutaba, qalilun ulama. Terlalu banyak orang yang membicarakan agama, tetapi alangkah sedikit orang yang benar-benar paham agama. Peugah hawa galak-galak jih, na jeuet ayat beu, terjemah ju galak-galak ureuëng nyan. Tak boleh. Pane jeuet meunan. Meunyo geutanyoe peugah, tanyoe asoe neuraka, meunyo jih peugah, lheueh hôi tamong. Meunyo geutanyoe tatafsir, oh, nyan asoe neuraka, nyan bid'ah, nyan. Ha. Nyan bak kheun keu gob meudawa Arab. Ente bid'ah. Nyang jih, geutanyoe kon ente takheun. Geutanyoe masa boh nyan ka beda kheun tu. Tantang uji nyang na jeuet. Nyan saya ka meuakhi, ukhti, antum, anti, ente, nyan ka awak Arab. Geutanyoe kon ente takheun, huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum, anti, antuma, antunna, ana, nahnu. Jih heboh gaji dia 14. Hana kita peugah gob salah. Nyoe, geutanyoe teungoh tabeuet beuna target. Peue tujuan kah tabeuet? Lôn kupeuseulamat droe. Reuncana kupeuseulamat keuluwarga ku meunyo éh. Nyang jeulaih droe kupeujaga ilée. Bék gadôh sasaran tanyoe droe keunoe. Teuma untuk mengingat-ingat geutanyoe dalam hal nyoe, untuk mengingat-ingat geutanyoe dengan masalah nyoe, maka sering-seringlah bersalawat. Lé Abi Sulaiman Jazuli, gobnyan bak saboh uroe teungoh geujak, nyan inan meunarik gobnyan. Sehingga geupeugöt, geupeusapat ubena seulawat. Na versi jih na padum-padum boh, tetapi nyang kuat, artinya nyang ramé ureuëng riwayat. Watée gobnyan ka geumulai kumpulkan tentang nazam-nazam seulaweuet, kalimat-kalimat seulawat, hadis-hadis tentang seulawat, pakon lôn geupeusapat seulaweuet, khusus geupeugöt kitab saboh, kitab seulaweuet, geuboh nan Dalail Khairat. Peue makna Dalail Khairat? Dalil pakon geukheun keupada kitab nyoe Dalail Khairat? Karena aslul khairi minas salawat, dasar kebajikan dari seulaweuet. Meunyo hana taturi Nabi lé geutanyoe, kiban cara tatong ibadat? Maka dari sinoe lah mulai phon. Iganyan ban geutueng seumayang hana tima sajan. Hana tima, hana ngon tueng ie, hana ngon cok ie. Geuneuk beuwudu, teutapi hana ngon cok ie dalam lhok ie. Geukalon keudeh, kiban cara geuneuk cok ie seumayang, gobnyan geuneuk seumayang. Tiba-tiba trok aneuk miet sidroe. Na nyang peugah aneuk miet trok. Bak mata gobnyan sidroe budak keucil. Na nyang peugah na sidroe ureuëng tuha. Bak mata gobnyan bagaikan sidroe ureuëng tuha nyang na di sampéng gobnyan. Ie lhok keudeh u dalam. Geucok-cok na han trok ie. Tiba-tiba geubantulah peue keuh budak ataupun sidroe ureuëng tuha nyan, teuseurah. Nyang geuneuk peugah geucok tima lé ureuëng nyan ngon jaroe geuteumong. Geucok tima, geuculok lam mon, tiba-tiba ie dalam mon peunoh. Peunoh keudroe. Ban geuculok jaroe gobnyan lam mon, jibeudôh treuk ie sampoe trok u ateueh. Bahkan hampir meuluap ie u luwa. Hireuen lé gobnyan. Kok bisa ie nyoe meutamah keudroe lam thok? Lé geutueng seumayang ka seuleusai, geutanyong, "Apa yang engkau baca, apa yang engkau amalkan? Kenapa air tiba-tiba bertambah?" Peue teuma neukheun sehingga teubiet ie? Geupeugah, "Aku hanya bersalawat." Geubaca seulaweuet, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad." Nyan sagai geukheun. Nyan ie nyan jeuet daripada nur Nabi Muhammad. Lé geutanyoe peue teuma nyang na hana seulamat sajan, karena seulaweuet ureuëng. Ureuëng jameun barangkapeue ngon seulaweuet geuh. Nek-nek geutanyoe jameun nyan até geupula padé, ya, até geupula padé, geuputra na geujak teumé bijéh. Nyan keuh meuseulaweuet ilée. Baca seulaweuet ilée treb, keudeh geubaca seulaweuet. Karena keubeurkatan inan. Ibeudôh Wahabi uroe nyoe, ijak peugah hanjeuet meuseulaweuet. Nyang tujuan jih memang dia benci terhadap agama. Ijih ineuk peugadôh syariat, ineuk peugadôh ureuëng bék teuingat-ingat ilée keu Rasulullah. Dan meunyo tapeugah seujarah nyan nyak panyang that, ka beuet keudroe keu bacut-bacut, ha, beuyakin-yakin. Insya Allah, kalau seandainya Allah meridai, pasti geutanyoe juga akan bisa memahami kebaikan nyang na dalam agama Islam. Nyoe nyang penting lé beujimat-jimat, bék lalé-lalé, bék geutanyoe meunoe, bék geutanyoe meudeh. Malam Jumaat nyan hana idin sapat, nyang na idin bak lôn. Teukeudi meunyoe memang ka neuk lakée idin neuk woe gampông kadang peureulée-peureulée, nyang kon malam Jumaat nyan jeuet meurumpok ngon ureuëng nyoe. Tapi untuk malam Jumaat, izin bak lôn. Meunyoe pribadi lôn, sakét keumeuseu, han ék ka ék beuet, jeuet kadang. Tapi meunyoe sakét ka peugah han ék ka meuseulaweuet, han ék ka ék keunoe keu tukée meudalai, nyan peugah cok bilék. Hana izin untuk malam Jumaat, karena izin bak lôn. Meunyoe peugah sakét, sakét lôn. Meunyoe peugah hék, hék lôn. Meunyoe peugah teungeut, teungeut lôn. Awak droe na tiba istirahat. Ilôn, lagée haba nyan lagée nyang ka tanyong, "Weh, weh, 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 pina bak that." Untuk malam Jumaat, tiada alasan apapun. Baru pre meuseulaweuet, maté. Hana idin, hana cerita ju. Mai lôn abu ku meuninggai lagi, maté ka wakah udeb lom. Meunyoe bi udeb lom, ban trok tanyoe ka udeb, ya, ka idong ureueng gampông. Ai peugah abu tanyoe jeuet keu burông. Ka meuninggai, meuninggai lé. Tameuseulaweuet lé meusigoe ureueng ka trok rumoh hana tameuseulaweuet. Maghrib meuninggai, seulaweuet lé. Ka hana gak seumiyueb malam nyan laju, singoh. Singoh. Ka. Baru seumiyueb. Lawan teungoh malam. Nyan ban ukuran nyang taneuk peugah meunan. Dan cit nyang bak awak nyoe ureueng awak, nyang awai-awai trok. Na pernah ureueng nyoe teungoh ié beuet. Beuet ka ié kitab, ka ié u balée, ka ipeuék kitab-kitab. Neuk kheun kitab. Lôn yue treun. Bina ureueng balée treun dum, ha, hana payah ié beuet malam nyoe, lôn yue jak bak kulah, teuh seumayang, ék keunoe balée baca seulaweuet. Seulaweuet nyang ka biasa baca-baca. Karena meunyoe hana imbang tanyoe seulaweuet deungon buet teuh, Nyan mawoe nyan. Hana aman jiwa. Ha, han teuntram. Ha, nyoe treuk tabaca bacut-bacut. Iji ngat yakin tameuseulaweuet beutateupeue putra faedah. Dan faedah nyan bék tajak kait-kaitkan deungon bacaan geutanyoe. Tujuan tabaca seulaweuet, tapeubuet nyang geuyue lé Allah. Hikmah putra nyang geubri lé Allah di balik daripada seulawat nyan adalah hak Allah. Nyang jelas Nabi neupeugah di antara faedah seulaweuet, "Salawatu alayya adalah nurun ala sirat." Seulaweuet geutanyoe keupada Nabi Muhammad uroe nyoe singoh uroe kiamat jeuet keupada naungan, jeuet keupada cahaya watée tajak ateueh tutoe siratal mustaqim. Nyan tutoe nuraka nyan seupôt. Bék kapike kah tutoe siratal mustaqim nyan lagée jalan tol. Peungeuh na listrik, na PLN. Pane PLN taeuet meuinoe hai teungku. Ideh nuraka nyan, tutoe nuraka geupeuduek lé Allah Taala ateueh lidah apui memang. Nyoe mandum tajak ateueh apui nyan deungon. Siapa yang selamat, ya selamat, yang tidak selamat, ya sudah. Terjun bebas. Insya Allah bit han teuhah payong, payong bit dah. Ih lah apui jih dong dia. Na lhok nuraka, hom trok keudeh taeun treuk. Ci mé mete, bék dua mé mete. Na ngat ka sipat trok keudeh treuk hom, ka hai ka hua ka rot ka gotong royong treuk. Hua tiga gua teupok. Mé ka ragu teu raya. Neupeugah Nabi, tutoe nyan panyang. Amal yang dibutuhkan, iman dan Islamlah yang untuk modal melewati sirat. Untuk jak lewat tutoe nyan kon mangat. Kon siuroe lewat teuh. Ribuan tahun baru lewat. Mampu tutoe panyang-panyang that, mau tutoe peurada pih panyang. Tutoe jih nyan tutoe keuneuk lheueh ha. Étna panyang. Ribuan tahun perjalanan. Na nyang peugah 15.000 thon, na nyang peugah 30.000 thon. Kiban lé 30.000 thon, étna trok tajak, sampai tak nyan 30.000 thon, tahu langét trok tajak. Lhok that dan cukup jiôh. Syeuruga pat geupeuduek lé Allah Taala blah di tutoe. Inoe tadong gohlom deuh syeuruga. Nyan jak ilée geupeugah phon ilée meundaki. Óh lheueh nyan treun. Óh lheueh nyan baru teutar. Ih, keudeh bak binéh jih baru syeuruga. Kon tamong langsong, ék ka lewat ilée ka jeuet. Asai beulewat tutoe ilée bak-bak salah keu limong asai dua nyan hom mi. Meuseuti keudeh geupeugah nyoe droe ka hana naseb nyoe untuk amai tamong lam syeuruga. Ka mai-mai dua meutai, droe beurangkapat jih asai ka beulewat. Nyang bèk inoe blah noe, inoe blah noe nampak dong. Ulang rhot bak deungoe nyan hana cara. Tutoe nyan dibalot di lidah neuraka. Nyang meunoe meuseutôt tutoe kan? Apui inoe miyueb karena terlalu raya apui sehingga lidah apui nyoe ié beutôi. Lidah apui ranoe ié ranoe. Kita berjalan di bawah terowongan. Kita berjalan di dalam terowongan api. Ié teuh ulée tanyoe apui. Bintéh apui, rot noe apui. Iyup, cit tutoe itot lé apui, maté hadapan meukeuleumbong gaki. Kiban cara ma apui ék raya-raya that. Na ka ngieng awak tagon kaméng nyan. Ti raya-raya ié, apui tamu dalam kah? Tamu dalam langong kah? Nyan apui pura-pura. Meukiban cara tajak, nyan keuh seulaweuet nyan bajée geutanyoe. Amal kebajikan sebagai modal melewati untuk mendampingi geutanyoe benteng bèk tutôp adalah seulaweuet. Bahkan Nabi neupeugah, "Man akhta'a, man nasiya salawata alayya faqad akhta'a tariqan ilal jannah." Siapa yang tak bersalawat kepadaku dalam dunia, artinya manusia yang benci terhadap bersalawat, jangan pernah berharap sampai kepada syurga. Nyan langsung Nabi geuvonis. Ureueng nyang hana meuseulaweuet berarti hana trok dalam syeuruga. Adak lhèe goe jeuet ijak u Arab, adak tujoh goe jeuet. Sibuleuen sigoe ijak tawaf, Ka'bah-Ka'bah jeuet ipuwoe u rumoh nyoe. Bèk payah jak lé. Hana. Nyoe lôn peugah lagèe meunoe, nyoe teungoh lôn doktrin pikeran awak droe keu bèk macam-macam. Jalani peue atra nyang ka tayue, bukan penganiayaan. Kon lôn jak ilanya awak droe keu inoe. Óh lheueh nyan, tanyoe watèe singoh hai, ho keuh. Nyan ka tajak meuteuk. Nabi inoe geupreh tanyoe hai. Nyan lheueh geusidang idéh bak blang padang mahsyar, lheueh taék mizan teungku ka lheueh geutimang, ka seuleusai tapeugah tingkat. Nyan tapeugah panyang that. Ka abéh geusidang mandum, oh beudôh jak keunan dari sinan puta keunoe geupeugah. Nyoe inoe tamulai éh, pat bak ujong jih, blah deh barô syeuruga. Nabi inoe geudong. Geupreh, geutanyoe lé Nabi inoe, nyang geupeugah. Kana tameuseulaweuet, ya. Nyoe seulaweuet jameun. Seulaweuet awai-awai. Nak meukon meudaleh ngon beuet-beuet Yasin dan lain sebagainya. Nak meukon meudaleh-meudaleh ngon seumayang sunat qabliyah Maghrib, tabaca seulaweuet nyan. Cuman karena na hal laén nyang watée teupaneuk, ka kheueh tatôb ngon seulaweuet-seulaweuet teubalek. Ureuëng jameun na seulaweuet keuh. Salli wa sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Habibi, ya Muhammad, neupreh umat bak ulée titi, di sinan neupreh wa ya Muhammad, keu kamoe umat syafaat Nabi, di sinan neupreh wa ya Muhammad, keu kamoe umat syafaat Nabi. Kai peugah lé Wahabi bangai nyan takarang-karang. Ku sakét até ku ikei kawan nyan. Sakét, cuma tian-tian. Meunyoe ikheun di awak nyoe kan, sakitnya tu di sini. Sakitnya tu di sini. Ira bukan mau di sini sakitnya, dia mei dalam punyueng. Dia ku deungoe awak nyan peugah ba. Nyan awak kheun seulaweuet nyan, ureuëng awai-awai. Nek-nek geutanyoe ka geukheun, man pakon beurani geujak kheun kuat geukarang? Kon. Na geubeuet kitab Daqaiq, nyang ci beuet lé awak droe keuh. Beuet ju ilée bacut-bacut, singoh trok. Watée ka tamat kitab-kitab nyang kana nyoe, tabeuet sigohlom kitab Daqaiqul Akhbar nyan. Maka di antara pembicaraan dalam kitab Daqaiqul Akhbar, nyoe keuh asoe seulaweuet nyang ban tabaca saat nyoe. Mana dali nyan? Adakah na dalam Al-Quran? Soe peugah hana? "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Bak surat Ad-Duha, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Muhammad, apapun yang engkau kerjakan pada hari ini, apapun yang engkau berikan pada hari ini, "Wala saufa yu'tika," Aku sebagai Tuhanmu akan memberi izin kepadamu. Silahkan Muhammad bantu siapa-siapa yang senang engkau senangi, yang benar-benar engkau ingin melindungi, tapi punya syarat, geupeugah lé Allah. Nyan nyang syafaat biet-biet. Bunoe ka lheueh geubi syafaat umum lé Rasulullah. Nyoe syafaat khusus. Geubeudôh Nabi geuplueng. Rasulullah adalah manusia paling sibuk ateueh rhueng dunia. Singoh uroe kiamat, soe nyang paling sibuk singoh uroe kiamat? Nabi Muhammad, gak seutôt ata ureuëng. Nyang ureuëng mandum tunyok jaroe, "Muhammad, lôn, Muhammad, lôn." Geujak meulimong, peue ka peugah? "Oh, hana." Meunyoe geutarek nyawöng di lam-lam padang mahsyar, na soe tanom teuh. Dah na maté lé idéh. Beudôh Nabi nyoe ho gak. Geuplueng Rasulullah, geuneuk jak bri syafaat. Putra syafaat khusus nyang geubri. Keu soe geubri? Kepada orang yang beriman dan banyak bersalawat. Beudôh Nabi inoe geudong. Inoe neudong Rasulullah geupeugah, nyan meunyoe gambaran dalam kitab Daqaiqul Akhbar, inoe neudong Nabi, inoe geudong Jibril, inoe malaikat Mikail, nyoe inoe malaikat Izrail. Lhée droe malaikat, sidroe Nabi. Meusawa awak dong. Kon sapa ma. Dan bèk tapike cara bu ku keu. Nyoe cara bu jeuet musyawarah ndra buah teuh. Nyoe hati nyang musyawarah. Nabi inoe geudong. Inoe geudong Jibril, inoe Mikail, inoe malaikat Izrail. Pakon ureuëng nyoe nyang dong, pakon malaikat nyoe nyang dong? Jibril yang melihat, yang memantau keseluruhan buet geutanyoe uroe nyoe lam donya. Malik Maut, si ureuëng seutôt hon tajak. Malaikat Mikail putra, orang-orang malaikat yang memantau para pengambil nikmat Allah yang na dalam dunia. Roh tanyoe ureuëng syukur, Tuhan. Karena malaikat Mikail nyan langsung urusan ngon tugas nyang geujok lé Allah, yaitu pembawa rahmat dan nikmat. Nyoe inoe geudong Nabi. Ban trok geutanyoe kan? Nyang phon geupareksa, nyang phon lewat umat Nabi Muhammad. Nyan inan keistimewaan. Awai ék, nyang sayang tawai heuet. Meunyoe teukeudi awai ék awai lewat, alhamdulillah. Nyoe nyang cukup sakét, awai ék awai rhot. Nyang phon tamong syeuruga umat Nabi Muhammad, nyang phon tamong nuraka, dumpeue awai. Meusalah-salah ka deungoe tu. Meuteumé tamong syeuruga awai, meuteumé tamong nuraka teulah kon. Sabab meusigoe ék. Tutue nuraka nyan pakriban, meunyoe na amai na tutue, hana amai hana tutue. Na amai biôh, iteubiet tutue sijingkai. Paih tadong, kabeh. Dan ribang likot, hana ho ribang. Tutue tamunti nyan. Teubiet droe uju-uju, gaya lam filem na. Na gaya lam filem ka. Cit na peue hana. Nyoe barô hana, barô keuneuk biôh. Tiga TV lalée. Nyang filem atai peungeut-peungeut ureueng tu. Geutanyong lé Rasulullah ban trok, geutanyong keunan kan sab tajak dia ka tajak. Geututôp lé Malik Maut, hôi lé. Malik Zabaniyah nyang geuteuntu nyang jak-jak. Nuga teuka. Ranti beubiaya saja. Hana geuteuntu. Sabab malaikat Malik Maut, malaikat Zabaniyah nyan jeuet ngieng-ngieng ureueng. Malik Zabaniyah geuh na geubleuet kan, geupeugah lam kitab Daqaiq, keu mata geupet tadi. Até keuneuk bleuet lam nuraka geuh nyan. Até ka geupinah mata lam nuraka, nyang geupet lom. Pakon, meunyoe geujeungeuk keunoe donya ngon. Lagèe mata Superboy, kan? Ah, Superboy itu bisa. Jadi geutanyong lé Rasulullah, ban trok geutanyong keunan geutanyong, "Meusé bang kujak lôn?" Geutanyong, "Min ayyi ummati anta? Kamu itu umat mana?" Geujaweueb, "Min ummatika ya Rasulullah, lôn nyoe umat droeneuh." Nyan tajeuet peugah meunyoe nyoe, meunyoe kon peue tamusulit. Malik Maut geungieng trok geutanyong. Bèk ilèe tapeugah Malik Maut sampai ke beurimong beuot. Ni awak kah ni? Awak droeneuh. Lagèe Malik Maut nyang beutôi ka peugah. Mau kupuwoe keu keudeh lom. Nyoe ya Rasulullah, lôn nyoe umat droeneuh. Geukheun lé Rasulullah, "Ata'budullah fid dunya?" Meunyoe droe keu umat lôn na ka ibadat jameun lam donya? Arti jih tanyoe na tabuet amal keubaikan boh na. Geusidang ka lheueh, ka lheueh jih bak mizan ka lheueh geupareksa. Man pakon gak tanyong nyoe lé Rasulullah lom? Neutanyong lé Nabi na ka ibadat dalam dunia, nyan sebagai pembuktian Allah ka lheueh neupeugah, "Muhammad jeuet ka bantu, tapi syarat berlaku." Peue syarat? Nyang keuteumayong nyan syarat. Ata'budullah fid dunya, na ka ibadat. Meunyoe na ibadat ka keuna tajaweueb. Meunyoe di awak kah nyoe tahajud tayue seumayang, ka tem éh lam WC. Daripada éh ateueh musala, mangat éh lam WC, nyan piké droe. Jameun idéh keunan putra nan Kuba inan. Mak Sikeng. Soe po kaso inan jameun. Kaso-kaso na bantai-bantai na ija jalimbot na. Padahai nyan i sampéng kaso nyan ka meuruwa éh kan. Santun. Si mereka deungon meuruwa. Alah na ikheun lé meuruwa, "Dek ma, acok teumpat éh." Peue paling awak kah? Sapa dan jeuet éh keu kujak keudeh ka tambah, kujak keunoe pih ka kaya éh keunan. Kok weueh meuruwa watèe nyan, singoh hom. Tanggong jaweueb lakèe meu'ah meuruwa. Gara-gara geutanyoe susah hom geutanyoe udép teuh. Jadi bak gotong royong, gotong royong mantong nyan kana kaso ini sampéng bak Sikeng. Biasa ya bak Sikeng kan ureueng. Inoe lam paya nyoe nyang kana watèe nyan meuruwa, uleue, ha, ulôn ceurapée. Soe po kaso nyang ramé nyan? Soe na itambu nyang na jak beuet lé jih? Isi diet, ha? Nyoe kaso jih, hi jih bunyi. Dan ramé awak-awak laén. Nyang keuinang meutamong-tamong, meutamong-tamong keunoe hai dai. Di geutanyong lé Rasulullah na ka ibadat. Peue tajaweueb? Tanyoe seumayang sunat tan, duha han, tahajud tan, seumayang wajéb jareueng, kadang-kadang simeuna tan, óh lheueh nyan puasa baroesa pih galak-galak geutanyoe, tarawéh han sép, sapeue han sép teuh. Nyan hana teupeue jaweueb. Jadi geutanyong lom lé Rasulullah, "Ataubata fid dunya?" Ikah tanda salah keu jameun geutanyong lé Rasulullah. Nyan, "Ataubata fid dunya?" Ka lheueh ka taubat. Nyang teuh taduek lam donya nyoe talakée taduek inoe talakée taubat bak Allah. Artinya, beugeupeumaáh tanyoe lé Allah, beugeupeumaáh ureuëng syiek teuh. Sabab meunyoe meukarat tanyoe, meukarat ureuëng syiek. Meukarat ureuëng syiek, meukarat tanyoe. Teungoh uroe kiamat saling membantu. Hanjeuet tamong syeuruga maté-maté. Keuneuk lheueh geutanyong lé Rasulullah. "Atusalli alayya fid dunya?" Meunyoe beudroe keu beutôi umat lôn, na kamoe seulaweuet keu lôn lam donya? Nyan pertanyaan terakhir. "Atusalli alayya fid dunya?" Na kamoe seulaweuet keu lôn jameun lam donya? Nabi meuleng-leng di mata. Geupreh lé Nabi jawaban geutanyoe. Meunyoe teukeudi na tameuseulaweuet, ka na takheun, "Ya Rasulullah, sabe na lôn meuseulaweuet, malam Jumat sabe na lôn ék lôn meudalaé, ya Rasulullah. Adak hanjeuet ku, ya Rasulullah, na ku ék ku jak baca, ku jak deungoe. Dan ilôn, ya Rasulullah, nyan siuroe simalam na lôn baca seulaweuet keu droeneuh meuseureutoh goe, nyan nyang na watée lôn peumaáh, ya Rasulullah, nyang han sép." Nyan, kali teukeudi na tameuseulaweuet, meunurot tameuseulaweuet lah. Nabi neukheun. Neujok jaroe lé Rasulullah. Tacok jaroe lé geutanyoe, geumat jaroe tanyoe lé Nabi, geucok tanyoe geubantu, geupeuék ateueh tutue dari sinoe, geumat lé Nabi, geupeuék ateueh ulée tutue. Meunyoe jak, jak keudroe. Kon geujak intat sampoe trok keudeh. Tho tanyoe nyang ka geujak intat. Tapi na ureuëng ban geupeuék trok ju keudeh. Pakon trok? Le amai. Na nyang hana payah ék tutue. Lagée nyang ka lheueh tabeuet. Lagée nyang na dalam hadis. Ureuëng nyang meuninggai teungoh beuet, ureuëng meuninggai dalam ibadat, ureuëng meuninggai meurumpok pahala syahid, nyan hana payah ék tutue, meugeudeupat deungon tutue nyan. Ban teubiet lam kubu lam syeuruga ju. Yang perlu dipertanyakan, seberapa banyak selawat yang telah kita baca untuk mendapatkan syafaat Nabi Muhammad? Peue syafaat? Geumat bak jaroe geutanyoe ka jeuet. Ladôm na nyang geusuek bak badan, ladôm na nyang geusuek meusaboh badan lé Rasulullah. Maken le tameuseulaweuet, nyan keuh watée nyan Nabi geubalah syafaat yang sebenarnya. Meunyoe seureuban ka lheueh geubantu idéh, nyoe nyang geumat di Nabi langsong. Meunyoe geumat Nabi bagi, Allah geumeujanji, "Siapa saja makhluk-Ku yang pernah tersentuh kulitnya dengan kulit Nabi-Ku." Soe nyang pernah tersentuh, sapoh tuboh nyang pernah geumat lé Nabi, maka sebagaimana neraka Aku haramkan untuk menyentuh tubuh Muhammad yang mulia, juga akan Aku haramkan tubuh siapa pun daripada makhluk-Ku yang jasadnya pernah bertemu dengan jasad Nabi Muhammad. Nyan rahmat Allah. Meunyoe Wahabi tak maté hai batéh. Memang jih thon roka pun batéh. Brok that Wahabi. Nyoe kan, baroekon hana kupeugah-peugah. Nyoe karena kabra. Baroekon nyoe hana galak peugah-peugah nyan. Peugah-peugah meunan kan. Nyoe karena ka bahaya. Kayak peugah huköm galak-galak jih, jeuet seumayang ngon darah. Kayak peugah cerita perang Khandak. Tantang jih nyang na beuet khulasah. Nyang kena cerita beuet khulasah tapai lah. Sa dua lhèe. Trok bak Nurul Yakin ni deh. Tabeuet. Peue jih mantong ureueng phon seujarah. Nyoe watèe prang Khandak. Watèe prang Khandak ureueng darah-darah tu, seumayang ngon darah-darah nyan aju. Hormat watèe. Nyang keu jih peureulèe beuet fikah, keu bèk beuet bak hadis. Hadis mita dalil, huköm bak fikah. Seujarah bak khulasah. Dalil teutap dalam Al-Quran, huköm dalam fikah, keuteuntuan bak akidah. Peureulèe jih nyan hana jeuet jih tabeuet saboh kitab. Memang ka tabeuet-beuet ju keudroe teuh. Kheun-kheun geutanyoe hana nyoe meunan. Meunyoe beuet, beuet biet-biet. Bèk gara-gara tabeuet geutanyoe sisat gob. Teubiet dayah tengok bina aliran sesat, teupeue keu gampông. Tengok lé ureueng, padahai ka seumayang, barang gadoh jeuet. Asai guna seumayang. Keuneuk lé buet muroh ureueng peugah haba, tek-tek sapeue reuloh gob duek. Nyoe jeuet seumayang meudarah-darah bak badan. Meunyoe teukeudi dalam keadaan darurat, dan dalam kitab fikah ka lheueh geupeugah, dan dalam Al-Quran juga ka lheueh geuceritakan, di sinan keu teubiet sembahyang khauf, artinya sembahyang dalam peperangan. Nyan peue meudarah-darah, meuteumeutak ureueng pih jeuet hana bateue seumayang. Meunyoe ka syiddil khaufi geukheun, bersengatan ketakutan. Ibeudôh teuh, ibeudôh musoh, itimbak geutanyoe, beudôh geutanyoe tatimbak musoh, mulai ibeudôh musoh, irhom neugara nan teuh, tasambot teuh, tarhom teuh. Seumayang, seumayang, seumayang ju nyan. Phon teungoh datang keu barat, dudoe ka payah plueng keudeh barô, lheueh plueng barô ka payah ék ujong u, lheueh ujong ka payah brôk yub lom. Hana masalah, hana bateue nyan, karena memang lagèe nyan keuteuntuan. Untuk peuseulamat nyawöng, peuseulamat agama dan meunyo nyawöng tanyoe hana seulamat, hai nyawöng bak Allah Taala, maté bak Allah Taala. Teutapi tanyoe hana geupeucampakkan droe dalam keubinasaan. Nyoe na beurita barô. Ah, tai peugah di gampang ayam di. Aurat ureueng agam ipeugah suatéh. Punggong ngon boh kreh. Ngon boh, ya. Meugantung-gantung nyang sampai ngon gantung. Nampung boh kreh. Nyang nampung 7.000 peuleumah. Ipeugah aurat nyan sagai. Berarti sok kolor nyan ka jak-jak ulèe jihnyan. Ah, oh, ka kolor. Berarti aurat, ah, kan meulua beuntông pih, jak-jak ngon kolor. Nyang nyoe aurat, tôb, nyang bèk deuh, teumpat teubiet ék, teumpat teubiet ié. Cok plastik itam, bungkôh ata nyan. Hah? Óh lheueh nyan cok bah moto, tipèk lam likot. Ya, nyan udah. Nyan na desya. Kai peugah na dali nyoe, na dali jih. Leupah itu manyang ho. Sampai ilèe ureueng waras ngon ureueng pungo, ya, beutôi. Bèk ilèe tapeugah geutanyoe kan, meusiceuk panyang itu dulu. Ha, siceuk nyang hana waras ilèe kan. Malèe siceuk, siceuk kata kai dulu, kata kai dulu, kah jak lé, kai mat dulu. Tidak nyang dari peugah nak jak lé siceuk. Itu nyoe. Putai teunyok luweue ka buka. Ureueng pungo na malèe, nyang tigang peugah nyan hana malèe. Nyoe meunyoe lagèe-lagèe nyoe huköm beujalan nyoe meuhana malèe awak droe keukai lah. Dan bèk peugah-peugah teungku ka leubeh. Peue leubeh ngon fitnah. Geuyue meuseulaweuet geutanyoe nyoe ngon seulaweuet nyoe. Pat dasar na ceurita teungoh sibeuet lé, na kisah. Ceurita Ukasyah, salah sidroe sahabat Nabi nyang pernah geulakèe com tuboh Nabi watèe geuyue thot bajèe Nabi, alasan geuh nyan geupeugah keuneuk seupôt Nabi, keuneuk cok kisah ka macam ka pulat, ka puléh watèe Nabi ka keuneuk wafeuet. Dum beungèh sahabat watèe nyan. Ha, karena Ukasyah geulakèe balah Nabi. Dudoe lheueh geuthot bajèe Rasulullah, deuh kulét Nabi beucahaya. Geubeudôh Ukasyah geuplueng geujak com, geujak wa pusat Nabi. Geujak wa tuboh Nabi, geucom Nabi mandua badan. Geutanyong lé Ukasyah, geutanyong lé Rasulullah, "Hai, keupeue kacom lôn?" "Ya Rasulullah, lôn yo keu neuraka." "Meunyo keu neuraka, keupeue kawa lôn?" "Na lôn deungoe, ya Rasulullah, neupeugah lé droeneuh, beurangkasoe mantong nyang meulengket tuboh jih ngon tuboh droeneuh, sebagaimana tuboh droeneuh han jipajoh lé neuraka, tuboh ureueng nyang meulengket ngon droeneuh juga han jipajoh lé neuraka." Geukheun Rasulullah, "Barakallah." Dudoe sahabat-sahabat laén meu'ah, Nabi mandum wa-wa ngon Rasulullah. Mai tanyoe ka hana meureumpok. Hanya meureumpok baroe lahé. Ka upin macam lahé. Hah, baroe lahé, macam meureumpok. Maka meunyoe peureulèe meureumpok, perbanyaklah salawat. Nyan, nah. Jadi nyoe kepada nyang baru-baru, nyoe ka lheueh tapeugah, giat-giatlah, rajin-rajinlah dalam bersalawat. Nah, nyoe mungkin treuk, lôn catat, treuk geucatat lé ureueng nyoe lé gurèe-gurèe. Nah, tanyoe tabaca meunyoe seulaweuet munjiat na inoe balée. Bèk lé-lé nyang tabaca nyan, nyang ka tayue kheun nyoe, Abu Kuta ka lheueh yue kheun, Abu Mudi ka lheueh yue. Hana gak ilanya geutanyoe nyang geubantu geutanyoe, ata ka lheueh geukheun-kheun lé ureueng nyang beureukat-beureukat, lé gurèe-gurèe tanyoe. Óh lheueh nyan treuk, tanyoe na baca seulaweuet Nariyah, Nariyah nyang ibalée. Baca lheueh geuh, nyan beuyakin-yakin, beuikhlas-ikhlas, teungoh seumayang beuna sabe, wudu nyan beuna. Karena adab bersalawat, beuna ie seumayang. Apalagi dak ék beuet, nyan ék beuet, meunyoe peureulèe bagaih jeuet, beuna ie seumayang sabe. Dai lôn ka lôn peugah bak gurèe, bèk tham-tham ureueng treun nyang ubé buet untuk jak teungoh seumayang. Meunyoe bit hana wudu lé teungoh taék beuet, tiba-tiba meuhadas. Lakèe idin, "Teungku, idin jak, lôn jak bak kulah." Cit geubi idin. Lheueh teuh seumayang, dah taék lom balée. Sabab nyang tabeuet tanyoe nyan huköm. Huköm nyan sumber jih dari Al-Quran dan hadis. Sunat geutanyoe beuna ie seumayang. Até neujak éh beuna ie seumayang. Enteuk lé keudeh tamulang nyan tueng seumayang, lheueh teuh seumayang, beudôh tamong dalam seumayang sunat dua rakaat, taéh ju. Ha, takheun udhu. Ha, uleh nyan tabeudôh taéh. Keupeue tujuan taturi seumayang di tanoh éh? Ata nyang ka lheueh tabeurhafal nyan supaya ngat tinggai. Meunyo hana taturi seumayang, teubala wewen teuh. Tanyoe baleueh tamafai na dua boh bab awak nyoe, na dua boh noe. Na ipijrok lé taun gadôh tujoh boh noe. Gara-gara hana seumayang. Manjaga teungoh beungoh ka hanjeuet lé lom. Dong seumayang. Nyoe teuk, lé tuléh baca balée lé maséng-maséng, sampai jeuet hafai. Seulaweuet Badawi. Seulaweuet Ahmad Badawi. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وخزائن العلومية الشفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة الثانية والرتبة العلية من اندرجت نبينا تحت لوائه فهو منه وإليه وسلم وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. Hana payah le-le lé. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الشفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة الثانية والرتبة العلية من اندرجت نبينا تحت لوائه فهو منه وإليه وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. Lam kitab Dalail na kalimat nyan, dum. Kana kalimat nyang baca, اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما خلقت وأمت. Teuma nyoe ka geupeugah kalimat khusus. Ya Allah, neubi seulaweuet, neupeutrok seulaweuet seubanyak-banyak ureuëng nyang udeb dalam dunia nyoe. Hai tabileueng teuh padum droe ureuëng lam dunia nyoe. Ya Allah, nyoe lôn meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Dubna ka meuseulaweuet, dubna le ureuëng, ya Allah. Padahai takheun sigoe tau. Geupeuizin lé Allah Taala lagée meunan. Dan teumasok ibadat nyang paleng mudah, hana bateue-bateue ibadat nyan. Teumasok salah saboh seulaweuet nyang hana bateue adak ria, hana bateue pahala, nyang keu seulaweuet. Seulaweuet nyoe tameuraya-raya su ngon ingieng lé ureuëng, ria teuh, bak ria keudeh. Teutapi hana gét meunyoe tameuseulaweuet kon ta'ziman li haqqin Nabi Muhammad. Tapi mantong geubi pahala lé Allah. Horot geubi pahala. Nyan sama lagée geutanyoe baca Al-Quran, teutapi hana tateu'oh arti lagée tapeugah bunoe beungoh. Arti hana tateu'oh, arti Al-Quran tabeuet laju. Nyan mantong meurumpok pahala deungon membaca, diri baca geukheun deungon ta'abbud. Beribadah. Ka, ya? Ka. Ya, boh duka. Ha, kajiannya, wallah. إن الله